Halò, is mise Lauren, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math. Tha luchd-obrach NHS ag obair cho cruaidh an-dràsta. Tha fios againn uile gu bheil iad ag obair cruaidh fad na h-ùine, ach gu h-àraidh an-dràsta. An-diugh, feuchaidh mi air maise cruthachail airson taing a thoirt dhaibh uile airson an obair air leth chudromach aca. Chì sinn dè thachras. Tha mi deiseil airson tòiseachadh. Sa chiad dol a-mach, lìonaidh mi a-steach far a bheil mi an dùil gun tèid na loidhnichean. An uair sin, lìonaidh mi a-steach a h-uile cruth agam le geal. Às dèidh sin, tòisichidh mi leis na dathan, a' cleachdadh peant aodainn. An uair sin, thèid mi thairis air a h-uile càil a rinn mi, a' cleachdadh diofar dathan shùil, gus am bi a h-uile càil a' seasamh a-mach. Bha mi fo strì a' feuchainn ris am pàirt seo a dhèanamh. Pìos beag glam a-nise airson a h-uile càil a chur còmhla. Agus sin e ma-thà, mu dheireadh thall! Tapadh leibh gu mòr do gach duine a tha ag obair air an frontline an-dràsta. Sin e bhuamsa, tìoraidh!